IWFT ni bo netritwo ro, bishesh khai chini kwcham ani batiji no kalaio, ani bwrwima Gita Rani Debbarma tei bini logisong. Bosongno hamjai thangna bagwi ma chai tonglainai. Abo chwng bubagra no tabuk kwrwi nukhung rokno naiwi no chaya chukya rokno naiwi kwlwi no samung khlai tonglaima ba. A jaga o chwng teibo bomo hai khe chari thanglai manlai. Phal manwi rok phalai tini chwng chubalai. Amo hai khe chwng je bisi o je chwng tonglaio, chwng abono buddhi kholaiwi jai jai khaiwi. Party yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. YTF yakarwi phainai thansa maro khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Kamal Party yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. IWFT long live. YTF long live. Bubagra. Hambai. Hambai. Oro bwswk voter bwswk family join khaibaikha? Tini aro Lalit hati o Dinabandhu village, Kwchar village, South RC Nagar village ebong Mandai. Chini panda payakho, norok jani ja jaga no ta kisa achuknani bagwi norokno khabai koijao. IWFT ni bo netritwo ro, bishesh khai chini kwcham ani batiji no kalaio, ani bwrwima Gita Rani Debbarma tei bini logisong, tei kwbangma chini oro okra chakra, oro tini 309 poribar ni, na, na, 114 poribar ni 309 voter, jotono kha kuphur bai, bwskangni bubagrani netritwo bai Greater Tipraland ni chobano charinani bagwi, successful khainani bagwi kha kuphur bai tini oro Lalit hatio chini kaisa Tipra Mothani luku kuthum pandao borok chwng bai gwdal phaikha. Borokno ang belai belai khe khajani paiphlaiya hambai tai chobani chibai maya phuru. Amtwi khaino Tipra hasteo haste rwgwi miya bo haino Korbukni Jolaiao prai 54 family ni 177 voter ang nije bo tongo. Borok CPM, BJP, IPFT yakarwi Tiprasano mwthangnani bagwi rajano no chwng tabuk nango, rajano no bwskango twiwi chwng bo haino BJP, IPFT kwbangma party yakarwi Tipra Mothao phainai hwnwi miya bo khaijak. Amtwi kheno choyawi no choli tongo. Boni bagwi ang belai belai khe hambai ebong chini Greater Tipraland bwskango dakti dakti no mannai, obo tei kunu sondeho kwrwi kha. Hambai. Tini o je oro join khaiphainai sudu abo Lori Bazar DC ni simi da? Aro tini Dinabandhu village, Dinabandhu. Kwchar village, South Ramchandra Nagar village, bono karwibo chini o IWFT ni chini bukhukjwk borom gwnangjwk Gita Debbarmani leadership bai bini Central Committee, Division Committee ni netritwo rok tini oro chwng bai kha kuphur bai gwdal phaikha. Okay, thank you, sir. President, Majlis Board Block President, District, Block, Booth Committee, Village Committee ni Chairman, Vice Chairman, Members, Police Proshashon ni Officer tai kormi rok, media friends, chini bo amchaini songkhalogo chini Muslim bhai tai bonsong, আপনাদের সকলকে অশেষ অশেষ সংগ্রামী অভিনন্দন জানিয়ে আমি আমার বক্তব্য সংক্ষিপ্ত করব। Anda borok salia, borok kwbangma chini jotono mwthang sinijak, Dinabandhu, Kwchar, Purbo Dinabandhu, South Ramchandra Nagar, yango Purbo Nabadwip, Lakhipur nibo khoroksa khoroknwi chini warriors rok oro phaijak. Masini sal tini chini oro kok narwknai ADC adong borom gwnang Bidyut Debbarma kwbangma nangkukmani kok salangkha chini emon nangkukmani kok salangkha, campaign bo kok sakha, tini ni simi joto ni se samung bwtang kotor, norok jotono saimano, mo Dinabandhu Nagar kwcham Botro bisingni kaisa poribar, 108 poribarni 292 jon takhuk kaham, bukhuk kaham song, joto jora kaisa chwng pal kheno samung tang tonglaimani. Kwcharo kwbangma karonni bagwi hoito chwng pal tonglaiya wngkhana. Tabuk teisa borok chini bwskango 292 jon takhuk kaham, bukhuk kaham song, 81 poribarni Tipra Motha o tini gwdalnai. Borokno ang advance chobani chibai tai khulumrok yapharo. Tabuk borok phaidi, chini netritwo onek kok salangkha. Tini 18 mas swkang Tripura hasteo Bubagra soyong nokhorwi phaiwi chwng kaisa kwtal party ni bumung rwwi Tipra Motha bumung rwwi chwng chobao nokhorlaio. Chini demand kaisano chwng mo kwcham Tripura hao jodi chwng tongkha tai, tai chini bhobishyot nirapotta phailiya, bhobishyot rajniti odhikar phaiya. Secretary, chini sikla neta Lemon Debbarma, Dadu Twisa Sub-Zonal ni Chairman,